Dobrodošli na kanal Dog World i listu Top 5. Predstavljamo Top 5 najmanjih rasa pasa na svetu. Peto mesto, Papilon. Papilon, poznati kao leptir pas zbog svojih velikih ušiju, jedna je od najmanjih, ali i najelegantnijih rasa. Težak je svega 2,5 do 4,5 kg, a poznat je po svojoj živahnosti i inteligenciji. Iako mali, neverovatno je hrabar i često zaboravi na svoju veličinu kada se susretne sa većim psima. Papilon je idealan saputnik za one koji vole energične i vesele pse. Četvrto mesto, Maltezer. Maltezer je pas aristokratskog izgleda sa predivnom, dugom, belom dlakom. Njihova težina obično ne prelazi 3 do 4 kg, a odlikuju se nežnim i prijateljskim karakterom. Ova rasa je poznata po odanosti vlasniku i uživanju u društvu, zbog čega su odlični kućni ljubimci. Iako mali, puni su života i šarma koji osvajaju svakoga. Treće mesto, Pomeranac. Pomeranac je mala pahuljica puna energije i karaktera. Sa težinom od 1,5 do 3 kg, ovi psi su sitni, ali svojim glasnim lavežom i stavom često glume da su mnogo veći. Njihova raskošna dlaka i razigrana priroda čine ih pravim ljubimcima za porodice i pojedince. Osim što su preslatki, veoma su inteligentni i vezuju se snažno za vlasnika. Drugo mesto, Yorkshirski terijer. Ovaj pas je pravi džepni ljubimac, težak svega 2 do 3 kg. Iako mali, Yorkie ima veliko srce i snažan karakter. Često zaboravi na svoju veličinu i ponaša se kao pravi čuvar. Njihova svilenkasta dlaka i živahna narav učinili su ih jednom od najomiljenijih rasa na svetu. Uvek su spremni na igru, maženje i avanturu. Prvo mesto, Čivava. Čivava je najmanja rasa pasa na svetu, sa težinom od samo 1,5 do 2,5 kg. Iako minijaturna, poznata je po svojoj hrabrosti i često se kaže da ima veliko srce u malom telu. Čivave su odane, vezuju se snažno za vlasnika i obožavaju da budu centar pažnje. Njihova sitna pojava, ali ogroman karakter, čini ih neprikosnovenim prvacima među najmanjim psima. Pišite nam u komentarima koju sledeću top 5 listu biste želeli da vidite. Hvala na gledanju, zapratite kanal Dog World i Donko Svet.